Hai jotono chini Tripura ha kwmamwi tongwi land jihadi khaiwi Musulman rok Tripura o haphaiwi tribal rokni je sompot, borokni matribhumi no jor jobor dokhol khaiwi seprei naphaimani bepar twi hai hai tei waisa sara Tripura rajyo adim jati Tiprasa jonojati rokni bwskango tei waisa ma saphiyonai. Nirok jotono news barongbar bare bar no nirok 2 din por, 3 din por khe nugwi tongbai khana. Osoijo phano naina, hai phano nirok dorjo romwi no khwnabai di. Bwskangni songram saphai phai tongha, cholai tongha. Chini Rayok Kamui Gutomuni Para area o 750 kani jaga Musolman rok bai lorai khailai, toklai, bulaiwi, prosason maidhyome court o jitiwi law and order maidhyome se aro karbai khairokha. Tabok thik omo hai khe no chini jaga jaga o land jihadi rok Musolman rok dokhol khaiwi 100 kani, 150 kani, 200 kani bo hai khe jaga jaga o dokhol khai tongo hwnkhe. Kok khe no tabok land jihadi Mughal Pathan ni phaiwi Bharat borshe o dokhol khai phaiwi, pura Tripura o dokhol khai phaiwi, Meghnad nodi area pura jora borok pura dokhol khai phai, Tripura o dokhol khai phaiwi. Tripura rajyo o duita part bhugolik obostha Tripura rajyo o, Somotol Tripura, Parbotto Tripura hin duita part bhugolik obostha khaijak. Somotol Tripura o hwnkhe no Kumila district, Kakrasora, Pangsora tei Mayatlang, hwnkhe Chattogram pura bo khe Somotol Tripura, tei baki yang khe tak Tiprasa rok adim jati rok tongmani khe bo Parbotto Tripura o duita jaga. Bono Musolman rok Ingraj 200 bosor Bharat borshe soson khaimani swkang 400 bosorni swkang josi Bharat o dokhol khai phaiwi Tripura rajyo dakka makka pura dokhol khaiwi pura ni soson khai chini raja Danyamanikya raja Hussain Shah bai ma rwlaikha. Gobindo Manikya Someswar Gazi bai ma rwlaikha, Kashi Chandra Manikya Songang twisa ma thekha, borok bai juddo rwani hin, Udoy Manikya, Omor Manikya, chini Tripura ni raja prai Musolman bai juddo rwlaiwi no chwng o ha no rokha khailai phaimani bisingo Meghnad nodi jora twi je chini Ratna Manikya je sason khaimani je jaga, boni je Kumila district je Somotol Tripura, o jaga o land jihadi Musolman rok chini Hindu Sonatonik ni uporo ottachar onachar khaiwi porikolpito bhabe borokno usched khaile ham borok aroni uthok roi jabardast no borok hamla khaiwi, torture khaiwi, ottachar khai borokno aroni uthok roi rohorkha. 1942 Khristab theke 1946 Khristab ni o bisingo Somotol Tripura ni Hindu Sonatonik rokno borok ottachar onachar soson khaiwi borokno torture khaiwi bwrwi chwraini thani o ottachar khai borok Tripura ni aro Somotol Tripura ni kharwi rohorkha khe Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni thani o borok asroi mana phaikha, hwnkhe chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bono asroi rosogwi bono Camp Bazar hi kaisa Agartala o Camp Bazar hi tongo, o jaga borokno camp khaiwi bono relief system khai borokno omorok punorbason rok khai ma rok sokha chini raja gosi sogwi. Boni pore o tabok thik Somotol Tripura ni Hindu Sonatonik rokno land jihadi Musolman rok je ottachar onachar khaiwi, soson khaiwi borokno uthok roi jaga je seprei nawi borokno je sariroi rohormani thik bo hai khe no tabok Tripura rajyo area, ADC area je Tripura rajyo tribal rokni je sompot, borokni je matribhumi, borokni je chajaknai, borokni je nungjak thai, je ADC area no jokhon Tripura Tribal Area Autonomous District Council bono je bahut songram khai je ain pass khai bono je sikna rwjakmani, je nirdaron khai rwjakmani bisingo land jihadi song Musolman rok ADC area bisingo hasungwi jaga jagao jaga forest land tei emo khas land jagao borok reserve forest rogo hasungwi rubber kaiwi nok tangwi borok tabok jaga jaga no dokhol khai tongphailaha. Tei boni pasapasi porikolpito babe borok emon babe chini tribal no je somotol Tripura ni Hindu Sanatanik rokno usched khaiwi bo borokno jobordos dokhol khai, sontras khai borokno hamla khai je uthok rok tei khe tak Tripura o bo mai khe porikolpito nai tongha borok. Bigoto 25 theke 30 bosor je rajotto khai tongnai CPM sorkar borokni amolono o je land jihadi je babe amo porikolpito babe je soson khairwi ADC area ni je tribal rokni je jonojati amo Tiprasa rokni ha no borok land jihadi babe aro sason khairwi borokno sekre rogwi o porikolpito borok khairwi tongo, abo chini cholerwi phailaha. Borok tabok o somoio ADC area bisingo hasung rogwi panchayat panchayat ADC area village level bisingo ha rogwi borokno voter talika khaikha, family register karokha khe borok sompurno dokhol khai o 25 bosor, bigoto 25 bosor Tripura sorkar khainai borok omo hai khe ADC area bising tribal ni jaga rokno borok pura puri dokhol khairogwi tabok omo hai khe toiri khai tongo, hwnkhe tabok bo cholai tongo, hasing phai tongo, hwnkhe borokno chwng twma khaithai tabok. ADC area tabok praino chini je Tiprasa adim jati, jonojati rokno omo somotol Tripura ni Hindu Sanatani rokno torture khaiwi je jaga seprewi nama hai khe tabok chini Tripura ha no seprei nawani porikolpito babe tabok land jihadi Musolman rok tabok porikolpona nawi tongo, cholai tongo ha bisingo hasungwi dokhol khai tongha prai 50% ni kasa kasi ni borok tabok ADC area bising hasung tongha, bono chwng bondo ma khainai. Pasapasi borok twma khai tong, tablet haiya toboi phaiwi chini adim jati Tiprasa rok chwrai 14, 15, 21 bosor bo hai usuni boyos rokno nesa tablet charwi kobor banogwi kuno si pora sunani biliya, kuno kisu khiliya khe ada pagol khailai bono khairogwi tabok bo hai khe ordek sotangsho praini jubok bisingo omo hai ada pagol wng tongkha, bo hai khe porikolpito babe chini ha ni chinta khaimaliya, matribhumi chinta khaimaliya, pora sunani chinta khaimaliya, jar khe bo hai khe tablet charwi tei baisa tei bo tei bo gerao khai hasungni ha tei baisa khe reserve area bising khas tei jor jobordokhol khai rubber kailha khe bo hai khe tabok chini Tripura rajyo tribal area bisingo hasungwi, ADC area bisingo hasungwi tabok land jihadi Musolman rok borok Tripura rajyo ADC area bising hasungwi jaga dokhol khaiwi tabok chwngno ADC ni je tribal rokno, jonjati, adim jati rokno uthokroi rohoi kha rwani porikolpito nai tongo. Haini bangwi jotto Tripura rajyoni adim jati Tiprasa rok nirok jottono ekota boddo mangsinai, land jihadi Musolman rokno chwng ADC area ni chwng pura no uthok sarai borokno khas land and reserve forest ni jaga ni no Musolman rokno chwng uthokroi ma rohonai. Moni jotto toiri ma tongnai, tei bo chwng abedon khainai Tripura rajyo ADC area bisingo tribal rokni matribhumi, borokni sompot, borokni khaido, je borokni land, borok bobishoto chwrai khonaino chwng phunuk lang thangani moto sasitak jaga kwrwi khang tongna, land jihadi Musolman rok illegal occupied khai tongphaimani darawi. Tabok chwng somosto Tripura rajyoni je adim jati Tiprasa rok 14 theke 15 lokho je adim jati Tiprasa nirok jotono 20 ta dopha janjati je samaj tongnai nirok ekota boddo mangsinai, nirok suchar mangsinai, toyar ma tongsinai, land jihadi illegal occupied Muslim borokno eviction khaiyani, usched khaiyani bagwi chwng toyar ma tongsinai, teibo abedon khainai Tripura sorkar, state government and central government borokno abedon khainai, borokno immediately ni land jihadi illegal occupied Muslim ADC area bisingo khas land and reserve forest o illegal occupied khai tongphainai land jihadi Musolman rokno usched khaiwi rohoi ang khe brihottor andolon khainai Tripura rajyoni adim jati Tiprasa rok jottono toiri ma tongnai chwng. Hai hai saphibo Tripura rajyo sorkar, Tripura sorkar, Bharat sorkar, nirokni thani ang abedon tongnai, nirok ADC area bisingni land jihadi Musolman rokno khas land and reserve forest nino eviction khaiwi rohoi ang khlai chwng brihottor andolon khaini chini prostut tongnai, chwng khibi khainai, immediately chwng andolon khaini prostuti wngnai ha. daiti daiti no ADC area bisingni je khas land bai reserve forest bisingo land jihadi Musolman rokno central government Tripura sorkarni rok jodi se omono uset khai rwya khe chwng moha songram chwng suru khaisinai. Haini bagwi chwng norokni thani Tripura sorkar, Bharat sorkar ni abedon, jotto chini pahar basi jara tongnai adim jati Tiprasa rok, nirok chini bobishyot o chini chwrai khonai chini generation o chwng ha phunugwi kwlang thangmani yang tongna ha. Bobi omo hai lada wng tongna tabuk land jihadi Musolman rok illegal occupied khai tongphaimani darawi tabuk ha kosor thang chwng phunuk maliya. Tabuk jaga jaga chini nokthai kwrwi, jaga bumung record kwrwi, bo hai kwbangma tribal bisingo omo hai wng tong ha tabuk. Jaga bumung ek kranti sa si kwrwi hai khe tak chini ha ni bwsa bhumi putra wng tong si chwng. ADC area matribhumi ni bwsa wng tong si chwng tabuk ADC area bisingo. Public prai no 99% ni tabuk kuno sompoti elokti kwrwi, rayoti bumung kwrwi khe chwng tabuk khaila obostha wngma tongna ha. Tei reserve forest o bo haino 2008 theke 2014-15 jora twi je bigoto 25 bosor je sorkar chaloknai rok borok nok asok twtwi patta roi rwla hwnkhe ba 2018 jokhon sorkar kwtal phaimani pore o central government jokhon check khai naiphuru NIC include khaijak la hade, include khaijak hade naimani bo gothok liya, khotian number, plot number gothok liya, kaisa dokhol tei khorsa dokhol tei khorsa tei khorsa dokhol hwnkhe somosto ulut palut khala hwnkhe bono boni dokholo bono rodi, boni dokholo bono rodi hwnkhe tok laiwi binasi chalainai jar. Bo hai kheno sompurno bigoto 25 bosor sorkar khainai rok omo hai khe chini tribal rokno tola swklaiwi dongsoni pothe yakai rwna ha, plus borok land jihadi Musolman rokno ADC area bising dasowi khas land and reserve forest o hasurowi amo Samotol Tripura rajyoni no 1942 Khristabde, 1946 Khristabde o jebhabe land jihadi khai Musolman rok jobordost jaga dokhol khai Hindu Sonatoni rokno Tripura o bukhlai rohormani, thik bo hai khe ni chinta dhara khai tabuk ADC area ni chini adim jati Tiprasa rokno bo haino reserve forest khas land o land jihadi Musolman rok tabuk illegal occupied khai chwngno tabuk ulta bukhlaiyani sari rokni plan nai tongna, bono chwng jotto sojak mangnai, chwng toiri ma tongnai, bobishyot o chini chwrai khonaino chwng sompoti phunuk kwlangjaknai rok chini jaga kwrwi kha khe painai ha, haino chwng brihottor andolon ma khaisinai, jotto 14 theke 15 lakh je chini adim jati Tiprasani rok toyar ma tongnai, bwskango chwng 15 tarik ni pore o chwng committee khaimani pore Tripura chwng omo kahama khe chwng tabuk karbai khairwani prostuti nanai ha. Tripura sorkar and central government nirok daiti daiti ni norok thani abedon tongnai, ADC area land jihadi Musolman rokno eviction khai rwani wnglang twi norok thani abedon, eviction daiti khai ya hwnkhe chwng moha songram khaiyani chini prostut tongnai ha. Jottono khunju kwrak kwrak khe mokol kwchwk khe naikhanai tongjabaidi, chini matribhumi tei waisa phirok phailangthwng, chini ADC ha hai chini yago hai hai phirok phaiwi manlangthwng, chini Tiprasa nirok bo haini amo sompurno nini buk dokhol khaimai chini odhikar, chini sikha dikha no chwng develop khaimai, chini matribhumi no chwng develop khai phosol pholon utpadon khaimawi land jihadi Musolman rokni yakni mukti mawi Musolman rokno chwng ADC area ni pura eviction khai chwng sari rwi rohormanlangthwng, norokni thani shokti Prabhu rolangthwng, jottono ashirbad rwwi. Aswk tei ani tinini je jorani news ni thani ang je kaisa saklaimani no, jotto adim jati Tiprasa rokno ang toyar tongbai jadi hi kobok wngna rwjago.